in, nabonchauva in nilhah pha. Gin diuvin gasei ute, nilhah pha. Amen. Tuni la guest dinga kikou ho jouse, naphat man tamtah, chulai muna kikouna le tepna banga nei hung pe jiuvin, amasapen a nangho chunga kipa thu kahin seiyin, chutah le tuni la phat phate ho, hiche program ho mang dinga Pathen in phat phate ho eipeh kit jiuvin, ama thangvahna kahin pe kit in ahi. Tin, tuhin kipatna chu nei nei tau hite. Nabonchauvin nilhah pha. Pakai phai. Pha jousen. Amen. Amasapen in hitobang phat pha, phat man tamtah eipeu Pa Pathen chu thangvah in umhen lang. Phat sotpi ina ngal u homecoming program hi tun amun tah le aphat tah hung tauvin. Hiche jouse damna phat pha eipeu le hitobang kin eigontohpi ho jouse chunga kipa thu isei uvin, chuteng tah le hitobang program nomtah le hoitah eipeu Pa Pathen chu amasapen in thangvahna eipeu vin ahi. Amen. Tuni la hin hiche homecoming program ahin adeh in mun chom chom a kona hung khom sopi u le naote ho, adeh a lamkai lang ho, pastor, circle pastor ahin, chule PMB lamkai ho ahin, special invitees ho ahin, chule lasa them tahtah ho, artist, tulha artist a ipanpi diu ho, musician ho ahin, chuteng tah le pastor, evangelist, Pathen natong jat chom chom a kona hung khom ho jouse nabonchauvin kalemna salam kahin peuvin ahi. Kipa umin, tuni la hi ikimanchahna diu hi Pathen thu le la a nomtah in ikimanchah khom diu ahin, hiche homecoming program a nahin host diu chu keima Evangelist Jangboi Haokip le Evangelist Lunminthang Kipgen. Kipa umin, tuni la hi hiche program hi Adventist Youth Federation, South Circle, Churachandpur, Manipur, India, amahon tohgonna ahin nei dungjui uva hiche lai Remnant Haven muna hi kin loupi tah hung gondoh thei a hung um ahin, hijeh chun hiche hin gondoh ho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. Hiche homecoming kiti hi ipi ham ti hi a concept mi tamtah in jong ihet mai thei u, ihet lou mai thei u ahin. Neocha khat gasei u hitin, homecoming akiti teng le mihon mun chom chom a asopi u le naote ho, gam chom chom a um ho, phat sot tahtah kikhen ho, in lam hung kile teng u le kipah thanom tah a vahchoi la ho asah khompi uva, Pathen vahchoina a hitobanga phat loupi tah ana man khom jiu banga chu, tunia jong hi eihon jong hitobanga chu pandemic, COVID-19 pandemic um sunga hi mun chom chom a Pathen na itong uvin, pastor, evangelist ho, missionary ho hihen lang, chuteng tah le adang dang hon, insung mi ho toh gamla tahtah kikhen jong um uvin, hijongle tunia hi hiche ho jouse gomkhom a chu hiche lai muna hi Pathen in damsel a ahin puilhung uva, tunia hi hiche lai muna hi ibonchauva Pathen vahchoi khom dinga ihung thei jeh uvin, ihung theina diuva hiche platform hi homecoming tia hung kigong ahi. Hiche program hin eiho tahsa le lhagao a phatchomna hiding katahsan lheh in, hiche ahin ve ho jouse jong, nang le na insung mite jong Pakai jal a phattheiboh nachan dingin Pakai phatthei naboh tahen ti chu kataona ahi. Tuin Pastor Satkhollal, South Circle, Churachandpur, Manipur in hiche program hi thinsona le lhadohna Pakai jal a ineipeh dingin ikou u ahi. Amasapen in hitobang phat pha eipeuva, chutah le alungset eichan u Hatchungnung Pathen chu loupina choi-atna chang tahen. Ibonchauva kipah soh kei uvin, hitobang toh un kiti hi thilbai ahipoi, Pathen lungsetna jal a hung machal jing thei kei ihiuve ti hi mu thei jeh in jong Pathen ithangvah kit uvin ahi. Pathen thu a ilut ma uvin kipa thu chomkhat kaga sei nom in. Tuni kho hin thil jouse hi agongtu aum ngai jin. Hiche toh kilhon chun South Circle AYF te in hitobang tohgon anei u hi kavetna ahile, kakipah mama jeng keima as a circle leader hin an jong. Amahon gong jeng jongleu, Hiche hi host bol ding aum kit lou le chun, hiche jong chu lolhing kit lou ding ahi in. Hijeh chun aban ban hin hung uvin. Hiche kilhon chun tuni kho hin South Circle AYF te chunga seijou kipa thu kahin sei ahi. Kasei ma bangin, amahon gong jong leu, tuni kho hin Remnant Heaven te in hiche hi ministry hin pan la lou hile hiche hi boldoh um ding jong katahsan pon ahi. Kiphal tah in amaho in hitobang ogin ajah u chun, keihon hiche hi host bol ung kating, ima jouse keihon podoh ung kating, nei le nga hen lang kathao kajung u, kahetna jouse u podoh ung kating, Pathen min in pan lang kate tia ahung kipedohna ho hi kamu a le, loupi kasa behseh jeng hijeh chun, amaho jal in chung Pathen kathangvah ahi. Pathen in Remnant Heaven Ministry phatthei boh hen. Tole tuni kho hin kakipana kit khat chu, hiche laiya program inei u hi alolhing teitei ding tin, gamdang mundang a konin jong, conference dang a konin jong invitees jong nei uvin. Adeh in tuni kho hin Tangval Duhtea, chule Pu Josema, amaho jong AYF te South Circle ngailutna jal in ahung kalsong thei lhonin, kithopina thei thei in kithopi lhonin, technical lam hen lang, ahilouleh suggestion lang, ipi lam jongle amani in jong, jing kithopi jeh in jong, amani chunga Pathen min kipa thu isei kit in ahi. Sam 150 hi ana sim u hite, Pathen loupina dingin. Vahchoi un Pakai, amun theng phung Pathen, na Pathen vahchoi un. Avan thamjol minthang lah a vahchoi un. Anatoh minthang ho jeh in vahchoi un. Seithei lou aloupina jeh in vahchoi un. Sumkon gin ngei toh thon vahchoi un. Thei le mut le silangdah sai toh thon vahchoi un. Lam le khutbet toh thon vahchoi un. Tumging thei le kuli mut toh thon vahchoi un. Khutbeh beh toh thon vahchoi un. Khutbeh hamlah lah toh thon vahchoi un. Ijakai ahaisat thei jousen Pakai vahchoi u hen. Vahchoi un Pakai, Pathen athu phatthei boh hen. Vahchoi un Pakai, i Pathen u vahchoi la sah hi thilpha ahi. Ajeh chu ama lungset them ahin, vahchoi la sahpeh dia lomtah ahi. Pathen tuni in Pathen koma kilhanna nei u hitin, Pathen tuni lha program ho hi abul lai gel top chan geiya boina Satan aphalou pa in ilah uva natoh thei a kona eivenbit theina diuvin Pathen Lhagao Theng keima in taona kani kou ding, Pathen in eiumpi na diuva thumna nei diu ahi, taona nei diu ahi. Tuin van le leiset sem, kei jong eisem uva, hinna damna eipeh uva, phat pha eipetu Pathen, nangma nahin nakom kipa thu seiyin, namin loupi kathangvah e. Abana jong musician ho jong kisuhmona pangpal umlou bia, aina bang tah a, hoijo phajo jo a hin boldoh thei ding musician ho jong nangman naumpina chan ding katao ahi. Technical langa problem, boina tamtah hung soh thei ahi. Hiche jouse a kona nangman nachate neichom kha namin lang, Pakai kipah tah a phat hi kahin chai theina diuvin, nakhut a neivopsah diuvin, hijeh a chu Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min nakhut thenga kahung kivopsah uvin ahi. Amen. Hallelujah. La ngeitah a isahna diu musician them tahtah ho inei uvin. Hijeh chun amaho hi amin u hetnom aumin na, amel u jong ahoi thei in, hijeh chun neocha khat amin u phondohna ga nei u hite. Amasapen khatvei lungset tah a nahung din, neihung dinpi thei diu ham, musician ho jouse. Amasapen hi Evangelist Sonneo ahin, nakhut hin tung o lungset tah a. Amasapen hi Evangelist Sonneo ahin, abana Pu Tlenga, ama hi AYF President ahin, abana anunga khu Pu Rila ahin, abana Pu Liana, kipa ume, abana Golhang Jerry, abana Golhang Hopu. Kipa umin hitobang hiche lai program a nangho nahung jao uva, music ngeitah a neibolpeh diu jeh in nachung uva kipa thu kahin sei uve. Lungset tah in natou tauvin. Kingaitom tah a taona toh thoa Pathen vahchoi dingin ibonchauvin Pakai mina jaosoh kei dingin kahin tem uvin ahi. Abana chal u hitin, tulai vannoi leiset ivet teng le hin, mite ho hin aboipi penpen u chu ipi ham tia le, hoiya hung kondoh kahim, van le noi leiset twikhanglen ho hi ipi ti hung kipat ham tin, student ho hin, ahilouleh miching mithem tamtah ho hin sum le pai tamtah sengin ahol un ahi. Hichun chun houthu langa jong hin, koi hiam, hoiche Pathen hiam, thil jouse sem Pathen tia holna le thudohna sangtah umin ahi. Tulai mi tamten atahsan chu ipi ham ti tengle hin, mihemte ho hi thil neocha khat imin a mu theilou, twipi a kona hung len jep, hung len jep, hung len jep, hung len jep ma, ajo jona eiho mihem hung hi ti ginchatna tahsanna nei in ahi. Ahilouleh dang khat chun, hiche van le ahsi ho imu jouse u khu ipi ti hung kon ham tia le, masang laiya Big Bang kiti thil khat bung dan a pu, hichea kona chu ahsi ho, vanthamjol ho hung doh ahi ti tahsanna nei in ahi. Bible ivet tenga jongle hin, i Bible u hin nasatah in, i Bible a Pathen khun, keima hi thilsempa kahi tin aphongdoh in ahi. Bible ivet tenga le abul langa khun, Genesis a khun, Pathen in ni gup sungin thil asemin, ni sagi nin akicholdo tin akimun ahi. Hichun eiho Pathen hou hi, van le noi leiset le twikhanglen le twinah jouse sempa Pathen ahi. Sam lekhabu jipan, keima hi kidang tah le tijat umtah a sem kahi, atin ahi. Abana, Thuphon bung 14 a khu ivet tenga le, vantil thum thuphon aumin ahi. Hichea khun vantil masa hi tonsot kipana thupha samphongin, hiche lai tonsot kipana thupha samphongna a important alen pen khat chu ipi ham tile, i Pathen u hi van le noi leiset twikhanglen le twinah jouse sempa hi, ama hi hou tauvin ti hin. Tuin i Pathen u hin, itobangin nang chu broken in lang, hahsat insung a toh jongle chun, Pathen in nathah sem thei ahi ti chu tulha Pakai mina kahin hetsah ahi. Le tuin, thilsem jouse sempa, hatchungnung Pathen ti hi asa dingin Sir Vanlal le group ho phat ihin pe diu ahin, hiche masanga chun, hiche la hi kangai tenga le kana ngai jin, English a um lai chun, nasatah in kei jong eitongkha in, Sir pa in ahung dindoh tenga le, hiche la hi ipi ti dan a, hitia hin semdoh thei ham ti, a journey neokhat hin seipeh leu kipah lheh jing te. Hiche la thil jouse sempa hi kum 2010, September ni 14, Sabbath ni, AY kikhop sung hin, Pathen in ni gup sunga thil jouse ahin sem ho chu kalungmitlha in ahung kilang jung jung jengin, ijakai ahin sem jou a, Sabbath nikho ahin sem a, asuhtheng a, phatthei aboh a, ahung kicholdo dan ho chu Sabbath kanitna a kon chun kahin thah geldoh kit in, sempa loupi tah hina a kona, namtin dilsuah a, ama anga kon cheh a, ama bou houtah Pathen ahi jeh chu, athilsem loupi dan ho a kon hin athah in ahung kilang in, hitoh lhon chun kalungsunga thu hung ging ho chu athu in kahin jih lha jung jung jengin, chomlou kah in kahin jih chai in, la asat ding chu kahin dei tan, AY kikhen in guitar kala in, akai kahin sem in ahi. A original hi English a kasem ahin, Khonung Thadou pao in kahin ledoh in, hichu tujan a hi kahin sah diu ahi e, Pathen loupina dingin. Achungnung pen, thil jouse sempa, van le leiset nang sem ahi, lei chunga hin na jouse kona, na kamsoh a na sem jing ahi. Vahchoi le thangvah ding nang bou ka vahchoi ui, lungthim pumpi nang ka Pathen u vaihompa. Thilsem jouse kun hen. thil jouse hi um hen atia um ahi. Ahin mihem asem a hin Pathen in akhut ngeitah in lei alah in, hichun mihem lim in asem in, hitobang chun mihem lim ahin soh in, anah hom teni a hinna hu alhakhum in, mihem ahung soh in. Psalm number 8 chang 4 na chun, mihem hi ipi hijeh a nangin hibanga nagelkhoh a, mihem chapa hi ipi ham hibanga nakhohsah? Nangin ama hi Pathen sanga themcha neo jong nakoi jin, vantil ho sanga themcha neo jong nakoi in, loupina lallukhuh nakhuhpin jana nape, tin. Hallelujah. Amen. Hijeh chun ngaito hite. Ahin hitobanga Pathen in angailut mihemte chu chonsetna in alha tauvin, chonsetna jeh in Pathen toh kijopmat thei talouvin hinkho imang tauvin ahi. Ahinla Pathen in hitobanga chonset mihem, chonsetna thi ding tahsa hi, achapa Jesu Christa vannoi leiset a mihem in anem nung pen in ahin sol in, hichun nang le kei Calvary Cross a jum le jachatna jouse in thoh in ihung lhatdoh tan ahi. Hallelujah. Hijeh chun tunia hi vahchoi lou thei hipouvin ahi. Pathen chu vahchoi dia lom, Pakai Jesu Christa chu vahchoina sangpen pe dia lom ama bou ahi. Hallelujah. Hijeh chun tunin i Bible chang uvin David in hitin ana seiyin, Psalm 145 chang 1 chang 2 na chu ivet a hile, nachoi an inting ka Pathen, Psalm 145 chang 1 chang 2. Nachoi an inge ka Pathen ka lengpa, tonsot tonsot in namin choi an inge. Niseh le nangma choi an inting, tonsot tonsot a namin kavahchoi ding ahi. Pathen in athu phattheiboh piu hen. Hitoh kilhon chun, nang kan phatdan ding hi, nang kan phatdan ding ti, nang kan phatdan ding, sorry, nang kan phatdan ding ti la vahchoi la. Hiche la toh kilhon chun nungah Mandim in nang kan phatdan ding ti la chu hung sahpeh diuvin Pakai min in tem ve. Van le lei piangsah ka Pathen, na lim le mel sun in nong bol, lei mi mona hangin na nunna toh nong tan mo. Nao hei na su chim thei keng e, sai la in oi chim thei keng e, kei lou hijat nong it man mo. Lai lungdam mi, ngai lou phalou in nong thei kei, kei a ding ai tong mai ngat e, mun dang na tu khat om sang in, ni khat om nuam jo, na ang su, ka hu sang thei ta. Tuni lha sopi u le naote ho, viewers ho jong ahin, thudoh nom khat kahin nei in ahi. Ka thudoh ding chu ipi ham tia le, chulanga choir member ho jong hin, ka khanglai chan khompi ho jong hin. Ngailutna le lungsetna kitina lah lah hin, hiche leiset a hin, koi lungsetna le koi ngailutna asang pen dem, alen pen dem? Ngailutna iti teng le mihem ten a definition kipe thei sun chu ipi ham ti le hin, minun acha angailutna khu ahi. Hinla Bible i vet teng le, i Bible bin, Isaiah bung 49 chang 15 na hin, numei jin a-angsunga hin acha chu anoichepsah chu ahaimil thei ding ham? Aban le dohna chun, numei in cha pasal khat anei chu ahaimil thei ding ham? Pathen in amaho chun ahaimil thei ahi. Tulai vet teng le minu tamtah acha haimil jong chu na. Ahivanga minu cha ngailut chu asang asang, alen alen ahi. Pathen in hitin asei in ahi. Vetan, amaho chun haimil jongle keiman kahaimil lou ding nahi. Ajeh chu kakhutna, kakhutna namin kajih ahitai. Pathen hi lungset le ngailutna dimset Pathen ahi, sopi u naote ho. Agalmite hon ahin matna chun, Jesu Christa chu Thursday ni jan a chu athohkit theina kipan, ni thum le jan thum kiti khu mi tamtah in Friday ni jingkah langa sim chu tilou ahi. Thursday ni jan a Gethsemane hon a athohkit thei a kisim pan ahi. Chua khu kisim pan ahile Jesu Christa chu hiche jan a chun nang le kei a dinga aulsa chu thisan mong a long ahi. Ananias thempu koma ahin puiyin, mun khat a kai kit in tichun, jan khovah gei hin chonman louvin genthei tah in, jingkah le Pilat koma kai un, Herod koma kai un. Hichun atoh kha jousen abeng un, akhamul apot un, achil asit khum un, gentheina tinchang thoh gentheina toh in ahi. Cross a kikhai jengin jong, Pa koma, Pa, amaho hi ngaidam in, ijeh inem itile amaho hin ahet lou ahi. Ven sopi, i Pakai u Jesu Christa in gentheina tinchang, hahsatna tinchang atoh hi, nang le kei eingailutna le eilungsetna jeh ahi. Aman themthu asei poi. Hinla abol genthei ho dingin taona aneipeh in ahi. Tunin jong nang le kei igol ngaitah khat in, ahilou a ihet thei ahi. Ahilou igol ngaitah khat in eijohdoh thei ahi. Hinla Christan nangailu in, Christan nahe jing e. Tuin nungah vahsen, themthu seilouvin ti la hi eisahpeh diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Themthu seilouvin in gentheina ho athoh e ka Pakai chu. Ami ngailutna asan agil dan, lungin agelin ageldoh jou pon. Akidangin alopi e, nei ngailutna kidang kasai. Hibang tah a ngailutna chungnung hinna peh a nei lhatna hi. Sopite ho, i leiset hinkho hi giltah na ngaito kha em? Tunin ngaito le chun, jing nikho mu ding hi mi asang asang, jing nikho mu lou ding hi um ahi, leiset chunga hi. Tunin ngaito le chun, Pathen in hinkho chomcha eipeh, hiche hinkho jong hi tuimei le pahcha tabang, nilim kihei tabang hinkho ahi. Hiche hinkho hi nangin itobanga naman am? Hiche hinkho hi nangma in kiletsahpi tah a hinkho na naman ji am? Ahilouleh, leiset a buipi lou ding, vangam lhunpi thei lou ding thil ho ngaitona a, aphachom lou ding ngaitona a naman ji am? Hitobang hinkho chu naman ahile, sopi, tuni in Pathen lam ngah in lang, Pathen in hinkho hoilai manphat hi Pathen in adei jing ahi. Tunia hinkho hoilai imanphat hi akoi a poimo jing ahi. Thuhilpa bung 12 chang 1 in asei chu ipi ham? Nikho phalou ho hung lhun masang, nangin jong, hicheng a hin lunglhaina kanei poi tia naseina ding kum le lha ahung nei masang, nakhangdon lai in nasempa geldoh jingin, ati bangin, tuhin, Vanglai Ni tia Pi Eden in asah chu ana ngai tau hite. Thil changkai lou ga ti a piangin mahni in bum mei ka lou ni. Ka nitin thaw tur te reng fel si lou hian, engvangin nge tul lova ka buai thin le? Vanglai ni te hi man dan thiam poimoh e. Khawvel rolu khol khom nan nge, chatuan rolu ber mai pawh hi kan vanglai ni te hian. Vanglai ni ui lo te bei a pawh an suai nei thin, aw ka dawn in. Sum le suak te lunglawm siamtu lungawina, thawhrim le veng te ṭanpui nan i hmang zel a. Vanglai ni te hi man dan thiam poimoh e. Khawvel rolu khol khom nan nge, chatuan rolu ber mai pawh hi kan vanglai ni te hian. Kan vanglai ni te hian. Tunin, chulai a kahung dindoh hin, kalungthim a thil khat nasatah in ahung kilang in. Hichun, chomkhat hi, chulanga la ngai teng le, kalung akipah in, kalung lhai jin hinla. Hiche kalung, kan simdoh le kalunga hung kingdoh, kan geldoh kit teng le kalung nasatah in atongkha ahi. Sopi le naote ho, tutah hi thikhat kahin sei ding ahi. Hiche hin nalung nasatah a tohkha diu katahsan in ahi. Crime Branch Bureau record na chun kivet teng le hin, every hour, one student committed suicide. In every day, in one day, 28 reported suicide. Pung khat kah hin, student khat hin akithat jin, ama le ama kithat jin. Student 28 hi nikhat in athi ji ti suicide. Hiche i vet teng le hin hiche nao leiset hi monna dihtah aumpoi. Chamna dihtah aumpoi. Ajeh chu chamna leng chapan thaneina tahtah neina lou jeh ahi. Tunia hin nangin, viewers te ho, tunia hin nangin nahinkho hi, kahinkho hi imacha hitapoi. Keima, keima kithat jing tange, tia ngaitona nei kham. Ven. Kahin seipeh nom, kipana thupha chu ahile, there is someone who loves you just the way you are. Nahinkho chu imacha hilou a lah thei lou jongle, mi khat in vang nalungset jingin, ipi condition a um jongle chun, nangailui ama min chu Jesu Christa ahi. Amen. Sopi le nao, nu le pa, pi le pu te ho, Hebrai lekhathot bung 13 chang 5 na isim teng le, keiman nangma kadalhah lou ding nahi atipon. Keiman nangma kadalhah lou peh ding nahi. I will never leave you alone, atin ahi. Amen. Ven, Jesu Christan tunia hi nangma nadalhah nompoi, ipi condition hijongle chun. Anoi lai gasim soh kit le hitin asei ahi. Jesus is the same today, yesterday, and forever. Praise the Lord. Jesu Christa chu tuni jan hi atonsot a bang hi jing jenge. Ama lungset ngailutna chun chonset khat nagabol doh in jong alungneo in nadalhah ding poi. Chonset ijat bol doh jongle chun aman nalungset nalai in, aman agol phapen hi ding le ahuhhingpu le lengpa dingin kisan dingin nakou jing nalai e. Tunin ven, kasei nom chu ipi ham? Jesus loves you and he died for you. Pakai Christa nalungset in nangailu in, nanga dinga thi nahi. Ama nakisan lou ding ham? Tuin, gollhang Lelen in Lei Hinkho ti la hi Pakai mina isahpeh dingin kati min ahi. thudoh khat nahin dong kit uving na. Ipi tile, la kisah tile ka ngai nom a, la kasah nom a, ka kipah nom ham, ti na ngaito khah uvem. Sopi le nao, nu le pa te ho, viewers ho jenga kan sei nom chu ipi ham tile, la i ngai nom le thei u le, i lunglut nau hi, Pathen in eisem uva chu eisem thau ahi ti chu Pakai mina kahin simdoh, kahin seidoh ahi e. Bible vet teng le khun, Job bung 38 chang 7 a khun, hitin asei in ahi. Chuni chun, hiche leiset kisemdoh ni, hiche ni chun, vana ahsite hon Pathen vahchoi la asauvin, Pathen chapaten Pathen kipa thu asam phongin, o bem bem in kikou uve. Ahsite ti ding a le chun Bible a khu, prophecy a khu vet ding a le, vantil te tina ahi. Chu leiset sem a um a chu, vana vantil te le Pathen chapate, mun dang gam dang a Pathen asemsa gam ho chu hung khom uva, golnop kipa la asah uva abol u ahi. Hinla, mihem chonset ahung lhah phat in, hiche la sah chu atang dan ahi. Kidang tah khat a Bible a imusah kit chu ipi ham tile, kitepna thah a khun ivet kit teng le, Pakai Jesu Christa Bethlehem a hung pen lang chu Bethlehem lhang a chun, hiche chu simi hesoh kei din Christmas jong hung nai tan na. Vanlai la vantil ho chu tamtah ahung uvin Bethlehem lhang a chun la asah uve ti chu. Alah chu ipi ham tia le hin, ibon chu kei mi tamjon het diu hin chu chu. Chungnung pen a Pathen loupi hen, alunglhaina te chunga chamleng hen, la chamleng hen tina. Iti kai ham vang chu kahepoi, hinla ngai mama jing ding ahi. In vet to kit teng le, Thuphon lang a khun vet, in vet kit teng le, Thuphon bung 21 a khun, John in Patmos tuikul gam a khun agalmu in, aven hile, ahung lhung ding, ngalhep dangchah te in, sang ja sang asom sim jou louvin, la asah uvin, hiche la chu ipi ham tile, Mosi la le Pathen kelngoi la ahi, atin ahi. Sopi le nao te ho, ve. Christan, nang le kei eisem a chu, ama vahchoi ding le ama thangvah ding a eisem ahi. Hiche tunia hi hon, themkhat tah ibol, jou jou tah ibol u hin na. Khatvei teng le vang, chonset um talou hiche vangam nom a chu, o bem bem a la isah diu ahi. Tunin, chulai a, sopi le nao te ho, ka jutchan khompi ho, Pakai mina kahin temna nom chu, i o neisun uva hi, ama la jong isah diu hilou ham. Tulai vangset umten khangdong tamtah in, Pathen vahchoi louna la tamtah asa tauvin ahi. Tuin, O ka lhagao Pakai vahchoi in ti chu, nungah thengno a kona ingailhah diu ahitai. Sopite ho, tuni phat a Jesu Christa ngailut dan hi chentah a ngaito kha em? Vela chun Calvary Cross a ahinna pehdoh ding hin Pakai Jesu Christa jong hin ahuphul lheh jing e ti chu ihet uvin ahi. Tunin ngaito leu chun Gethsemane hon a experience chu, aman Gethsemane hon a hin ul thisan long diuvin ataovin ahi. Hichea hin Pa, ahithei le hiche khon hi keiya konin chonmang in, adon ding khon chu Jesu Christa adon ngam tapon ahi. Ipi jeh inem iti ahile, aman hiche adon ding khon chu thina ahi, Pa Pathen toh kikhenna ahi. Hijeh a chu aman hiche Pa Pathen toh kikhen ding pa chu angaito ahile, adou jou pon ahi. Ajeh chu aman leiset chonset jouse apoh a, thing le a, thing cross a apohdoh ding ahi jeh in. Tuni hin aman hiche la chu, Pa, ngaito leu chun, Pathen, tunin nangma kana gel pha ji poi. Vei thum jen Pa henga hiche khon hi achan ding, adon ding thina chu vei thum jen ladoh dinga asei vangin, o, ahithei deh pon ahi. Ipi jeh inem itile Pakai Jesu Christa nang le kei dinga akipehdoh louva ahile, thisan so louva ngaidamna aumlou jeh chun, Jesu Christa chun ama thina chu alhan angai tan, nang le kei ihin theina dinga chu Jesu Christa Calvary Cross chu alhan joh ahitan ahi. Hijeh chun sopite ho, tunia hi nang le kei in Pakai mi ngailutna ho ina hepha ji pouvin, genthei hahsatna ho meimei in ilunglha da jiuvin. Hijeh chun Pakai Jesu Christa thohna hi tunin ngaito kit leu hen, eihon ithohnau hi anep anep jing ahi. I Pakai Jesu Christa chu jum le melset toh Calvary Cross a kheisangin aum tan ahi. Hallelujah. Hichu nang le kei hinna ding ahi. Hijeh chun hiche toh kilhon chun, Kahephak lou, tia Pu RK Boitlong in asem chu ina sah khom diu ahi. I kalsan ropui zia te kha. loupina chang kit tahen. Amen. Sopi u le nao, nu le pa te ho, viewers ho ahin, thudoh khat. Kei Bible sim a hin, Bible kasim teng ahile hin, chang khat kasim teng ahile hin, kakidong pai pai jin na. Min Bible jat in na cover tam mo tile, kati jin na. A cover lang chu kapon tho, pai ma khat kasim phat le hin, avel vel a kakidoh ji hi na. Thudoh khat nei nei min. Tahsan hi ipi ham? What is faith? Na, tahsan hi ipi ham? Tulai mi tamtah in tahsan anei a le, van chunga kileng ding bang jeng chu. Tahsan anei a le, poison idon a le, thilou ding kibang jeng hi na. Tunia hi tahsan ipi ham? Hebrai bung 11na chang 1na isim teng ahile, tahsan kiti chu kinepna, ahima thil khat aumlou khat ahi mong e ti photchetna chu ahi ti chu. Tahsan kiti chu na. Tahsan chu ipi ham? A simple term a isei a le, tahsan chu Pakai, kache ding hihen lang, katou dem ding hihen lang, kathi ding hihen lang, kahin ding jongle, kahinkho hi apumpi a nanga hi, total surrender. Hiche chu tahsan ahi. Tunia hi sopi le nao, nu le pa, pi le pu te ho, Jesu Christan Calvary Cross a eiho dingin aboncha keiyin apetan ahi. Khatcha anung koi poi. Hiche tobang chun Jesu Christa tahsan nei a ama kipehlut teng le, themkhat bou hilouvin aboncha peh dia Christan adei ahi. Bible mun khat, Rom bung 12 chang 1 chang 2 gasim u hite. Hiche jeh chun sopite ho, Pathen hepina chengse jal in, nati pumpiu chu gankeng lha theng le lah thei dol in, Pathen henga kipeuvin, tia kati nahiuve. Hichu lunggil a nahounau ahi. Nahon hiche leiset chon hi jop dauvin, Pathen lungdei lam apha le san thei dol chu nahetchet theina dingin kikhel sosah uvin, atin ahi. Ven, tuni hin Jesu Christa in ipi ham ama sanga idei joh, ama sanga i-it joh, i car ham, i in loupi tah ham, ahilouleh ipi ham, Christan aboncha keiya ama ding pe dingin nantepin ahi. Adeh in ilunggil, ingaito, ilungthim, itahsau hi Christan adei in ahi. Hiche toh kilhon chun tuni lha in Sister, sorry, nungah Jessica in, Toupa kahung kipea ti la hi eisahpeh ding Pakai min kahin kouvin ahi. Tuhin, sopite ho, avelin na ngaito kit u hite. Jesu Christa hi vahchoi dia lom mong ahi, ipi jeh inem itile, aman Calvary Cross a ahinna jouse nang le kei a dingin apen. Ama tilou chu lampi dang koimachan inei pouvin ahi. Hallelujah. Jesu Christa bou chu lampi, thutah chule hinna ahin. Ama tilou chu koima Pa kom hung theilou ahi. Hijeh chun tunia hahsatna, boina, itobang leiset a nei jongle chun, tunia nangin nabel ding chu Jesu Christa hi. Ama bouva hinna aumin, ama bouva tonsot hinna um ahi ti pa hi athah beh a igeldoh kit diuvin temna kahin nei ahi. Hijeh chun Bible chang khat naveu hitin, Psalm 69 chang 30 nan, keiman la sang ding, Pathen min kavahchoi ding, thangvahna toh thum, ama jeng kachoi an ding ahi. Pathen in athu phattheiboh piu hen. Tua hi hiche toh kilhonna chu choimoina ti pi adip le aloi hon hin sanpi diu ahi. O Pa Pathen, engkim semtu, fakphu Pathen reng ilou ni e. Kanina jongin karon pan ache, fak la sa thum jel in. Krista. Sopi u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, viewers te ho jong, nabonchauvin, tuchan a kipah thanom tah a la nangai jing uva, hiche nahin view jing jeh un, nachung uva kipa thu kahin sei u ahi. Insunga kahung potdoh kona chun kangaito in, van lam kangaito teng ahile, kalungthim a lekhabu khat kana simdoh khat, Pathen minu khat ajih khat kasimdoh in. Chule chun, Adam le Evi in theiga aneh ni chun, van chu Canaan adim e ti chu. Ahile, Jesu Christa, Pathen Chapa Jesu Christa jengin, Pa koma chen, Pa, keima kache ding, amani hi kaga huhdoh ding ahi atile, vana vantil ho chu anom pouve ti chu. Khat loi chun, kei kache nge ati. Ahile Pakai Christan, nang thisan in mihem ahuhdoh jou poi. Ajeh chu hiche dan thupeh sukeh ahin, keima tilouvin ahuhdoh jou lou ahi, tin Pakai Jesu Christa chu ahung kipedoh tan ahi. Ven sopite ho, i Pakai Jesu Christan nang le kei hi itobang eingailut hitam? Bible in Pathen chu ngailut ahi atin. Pathen chun nang le kei hi nasatah a eingailut ahi. Thi chan geiya eingailut ahi, hijeh chun John bung 3 chang 16 in, veuvin, hijeh chun Pathen in vannoi eingailut jeh hin, koi jong noi atahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho nei theina ding achapa changkhat in eipeh tai. Hiche thilpeh chu, thilpeh jouse chu sanga chungnung pen vana kona thil hung kipe chu ahi. Tuin, hiche thu toh kilhon a chun, nungah, hiche thu toh kilhon a chun, nungah pi hoi in, lungset long lou ti hi kahin sahpeh u. Pakai min in kahin tem e. Mi khoto le lungset them ka Pathen, kahin hetman jong nei hetai. Vop a ka um a nei hetchen, ka samjat geiyin jong nei hetai. Nangma lim a nei sem kahi jeh in. Mi khoto le lungset them ka Pathen, kahin hetman jong nei hetai. Vop a ka um a nei hetchen, ka samjat geiyin jong nei hetai. Nangma lim a nei sem kahi jeh in. Phattheina ijakai kachan, na lungset khut a kon bou, ei um kim e nei hepina, vangboh nei san ho kei dia ka kou, nei lungset. e. Hallelujah. Pathen loupi hen. Hinkho chomcha inei hi Pathen in adei lheh jengin ahi. Tunin hoitah in ngaito le chun, i Bible in asei bangin, muthei a um pet hin Pakai chu hol un ati ahi. Muthei louna phat hung um ding ahi, sopite ho. Pathen thu hi dei jong le chun, namu phah louna phat hung um ding ahi. Hitobang point of no return, chun ahung kile thei louna phat ahung lhun kah a, nanga dinga phat phalou ahung lhun masanga chu, nangman hiche phat pha hi nakichoh ngai nahi, sopite ho. Hoitah in ngaito uvin. Khangdong ho, itobang hinkho naman nalai jong, mobile phone, game ho nakichep am, ahilouleh thil dang dang a nalunglut nalai am, Jesu Christa hepha lou a. Minu mipa te hon jong, ipi ham ingaito nalai u? Business thenglou ham, ahilouleh thil jat chom chom leiset lungngaina ho, thil jat chom chom ho iboipi nalai u ham? Tunin hoitah in gel u hite, i luggage pum u, i bag pum uva hi, vangam ilut thei lou, ilut thei deh lou diu ahi. Hijeh chun tuni hin, ihinkho hoilai inei u hi, Pathen in phat pha eipeh u hi, ama dingin ana pe u hitin. Hiche phat hi, jing nikho le nakou thei louna phat ahung lhun masangin, tuni hin Pakai hengin bel kit in lang, Pakai, kahinkho hi nangman nadei bangin mang kit in, kache khel tai, kache gamla tai, ti kit uva, Pakai heng kile kit diu hi Pathen adei ahi. Hijeh chun tuni hinkho hoilai hi Pathen in amangcha nom in ahi. Hiche toh kilhon chun, Vanglai Nun tia Pi Elizabeth in asah ana ngai kit tau hite. Thil tha ti atan, khongai in min kou, that lai ni te hi, Lalpa tan a hmang turin, thiamna theina le kan o nei jong te, rinum in Lalpa tan i hlan ang u, vanglai nun hi lim thang mai, lo bet par ani, a la chuai mai don si, rinum Pathen thangvah in umhen. Matthew bung 10, sorry. Matthew bung 11 chang 30 na Jesu Christan hitin asei in ahi. Ka namkol jon nomtah ahin, ka poh jong jangtah ahi, Pathen loupi hen. Jesu Christa leiset a ana len lai in, mi tamtah in ana dodal in, Pharisee ho, Sadducee ho jong chun, hou lamkai ho jong chun, achena tin ahin achang uvin, ipi abol khel dem, hoilai point a chun ama hi akipal lhu dem ti hin achang lhi jing uvin. Chuteng tahle mihon ana hotbol uvin. Chuteng tahle avet tauvin. Hiche jouse Jesu Christa ivet uva, eihon jong pohging hiche Jesu Christa namkol jon chu ipoh teng uva, ama ikisurrender teng ule, ipoh chu jangkhai cha hiding ahi. Hallelujah. Hiche Pakai namkol jon chu ajang ajang ahin, apoh dan ithem teng ahi. Hiche toh kilhon chun, jang hei hei tia gollhang Artha Success in asa, ana ngai tau hite. Kipana um hi. Nal le kal lampia chiangin ahasa in akilang jeng. Nahakol pua nuama, anopin anop semsem, asot semsem le jang hia hia. Atheisiam lou te dima, hi deu deu nale, boden dingin hing jo, jo ding mo. Sem ding le bol ding atam nge ye. Thingpui in akichaina lang ihung no hui hui tauvin. Viewers te ho, chulai a um kaloi le pai te ho, thudoh khat nahin dong kit vinge. Bible a hin Pathen in thutepna tamtah anei in, thutepna ho lah lah hi, hoiche hi, nangma thutep lah, thutepna ho lah lah hi, hoiche ham, nangma favorite thutep pen chu? Professor Sarat Babu kiti khat, Spicer Adventist University a kache u chun, ama hin amu theina hi alhasam in kho mu tapon, aman asei chu ipi ham, Bible lah a kasim nom pen chu, aman kasei nom pen chu ipi ham, vangam chungchang thu ahi. Ajeh chu vangam a chu mitcho elbai um talou ding, Christa kamu jing ding ahitai, tin ahi. Ven sopi, tuni lha hin Pakai Jesu Christan First Corinthians a kon aseina, mit in amu kha lou, mit in amu kha lou, na in aja kha lou, mihem lungthim a lut ngai lou, Pathen in achate dinga asempeh promise ipi ham tile, John bung 14 na khun, veuvin, nangho dinga mun sema kache ding ahi. Tunia incident khat a namu kha a, ahilou chenna ding nanei kha ahile, lungkham hih in, Christan nanga dingin in loupi tah asem in ahi. Thuphon bung 21 na khun, John in van thah le lei thah amun, tile chun, hiche leiset alui pa hi amang tai, twipi jong aum tapoi. Ven sopite ho, Christa lenggam ahung lhun ni le chun, tulai ho isei sei jing u, quarantine kiti ho um talou ding ahi. Na lockdown kiti ho um talou ding ahi. Social distancing, feet 6 kiti ho thu kija kha talou ding ahi. Vaccine kiti ho kija talou ding ahi. Ajeh chu vaccine chu Christa thisan in hiche sin virus chonsetna hi chu atha ding ahitan. Coronavirus um talou ding ahi. Achaina pen a vaihom ding chu koi ham? Coronavirus ahipon, leiset a lenglal lal te ahipon, aman Christa ahi. Van a chu sana in nom nanga dinga semsa um ahi. Hiche lai mun a chu Christan nanga dinga mun agonpeh ahin. Nang nahung hih a le, hiche mun a chu nang nomna chu ong ding ahitai. Hiche thu toh kilhon chun, Golan le Sonia in asa, Ka lhangai jin ti la hi eihung sahpeh diuvin Pakai minin katemin ahi. Ka lhangai jin, na van in nom chu itile ka lung tadem, ka lhagao vin agal dot jing e, sun tin jan tin in, hilai a ka chen vang hi ka tonsot mun hilou, ni u jing tan, na in nom a ding. Hiche leiset muthim gam a, thalheng vai in nitin ka ma uve. Na gam nom ka lhun teng, lhatsa cheng atol lai a, leng te atonsot in, sana khopi chu ka tonsot mun ahi. Ka lhangai jin, na van in nom chu itile ka lung tadem, ka lhagao vin agal dot jing e, sun tin jan tin in, hilai a ka chen vang hi ka tonsot mun Amen. Hallelujah. Pathen loupi hen. Tua hi achaina lang ihung lhun u toh kilhon in, achaina la khat closing song a dinga ihin nei diu ahin. Hiche masanga chu AYF President pa a kona kipa thuseina, vote of thanks, Pu Lhengan aman ahin nei ding in tin, chujou teng tah le chun vahchoi la achaina ding sah diu. Kikhenna taona imanpi diu chu tuni lha eiho special invitees lah a PMB President Pu Richard Haokip ama hi ding ahi. Zanin ah Pathian kaihhruaina leh min venhimna a takin kan hmu thei a, a damna hriselna ṭha Pathianin min pe a, chu bakah boruak nuam tak mai min pe a, hun ṭha leh hun lawmawm min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Awle, lawmthu sawi hi ka thiam lo khawp mai a, ziakin, paper a ziakin han sem den den zawk ila ka thiam zawk tur a nia. Lawmthu sawi dan hi ka thiam lo khawp mai a, kan inhnawn nasa a, amaherawhchu keima sawi tur kha ni se, ka khat liam se chhungah, ka thinlungah, amaherawhchu puan chhuah dan kha ka thiam lo va, theihtawp chhuahin ka rawn sawi anga, lawmthu sawi tur pawh a tam a, hei ka phone ah ka ziak thla, ka tin ka dah thla vek a, number 1, 2, 3 tih khan ka rawn kal thla zel mai dawn a ni. Awle, a hmasa berin hemi AYF South Circle, Manipur in hetiang ang homecoming, Pathian faka zaia chawimawia hetiang program nei tura ruahmanna kan siam atangin a phur tak leh eng nge niang hlim tak mai min support tu kan pastor, South Circle leader, kan circle leader, kan pastor Satlal Haokip chungah lawmthu thinlung takin kan sawi a ni. Phone mai ni lovin a takah face to face, hmaichhawnah rawn kal thinin ṭawngṭai te min neihpui a, min ti phur em em mai a ni. A chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a, a kal zelna turah leh Pathian rawng a bawl zelna turah keini AYF te chuan duhsakna sang tak kan hlan a ni. Tin, a pahnihna Pu Zosiama leh Evan Duhtea khan awm em aw? Pu Zosiama kha chu ka hritlang a, a ti aw khitah. Evan Duhtea kha han ding lawk sela. Aw, kan lawm e, ṭha thei e. Pu Zosiama leh Evan Duhtea hi hemi homecoming kan neih tur kan confirm aṭanga mi rawn pui tur leh engkim maia a ṭulna apianga min puibawm turin kan sawm a. Kan hlawkpui khawp mai a, ṭhalai te pawh kan lawm a. La kan zirna kawngah te, microphone vawn dan te chuan eng nge niang kan zai dan chi hrang hrang mai kan nawi lutuk a ni. Anni pahnih hianin theihtawp chhuahin min hau a, min zirtir a, kan inhau a, Pu Zosiama leh Evan Duhtea phei chuan chang lutuk a, chang phei chuanin ṭhalai te pawh an hriatthiam lo chang phei chuan an thinrim lek lek ṭhin a ni. Amaherawhchu tih tak zetin min han zilh hau a, min han hrilh a, hma kan sawn nasa a, ṭhalai ten thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Kan lawm tak zet a ni tih kha kan sawi leh ni se. Tin, a pathumna, Kohhran hruaitute, elders, zanin ah hian engzat nge rawn kal aw, khawngaih takin elders rawn kal ten awm a nih chuan in ṭhut hmunah khan rawn ding ula, kan hmuh vek theih nan. Awle, kan lawm tak zet a ni, in ṭhu thei e. Elders pahnih, fel tak mai zanin ah kan sawmna an ngai pawimawh a, helaiah lo kal vang vangin kan program in an uap thei a, thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Tin, a dawt leh a pangana, PMB hruaitute, President, Secretary leh members engemaw zat an rawn kal ka ring a. Khawngaih takin an ding ula, kut an beng teng u, helai member zawng zawng ten. Aw, thinlung takin lawmthu kan sawi a, in ṭhu thei e. PMB hruaitute, kan lawm a, Pathian in a mi ruat te, a bik takin Churachandpur a member te enkawl tur leh Kawng dik lo kan zawh huna min kaihruaitu tur, hau kan chulna min hautu tur Pathianin PMB hruaitute a rawn ruat a, thinlung takin kan lawm a ni. Anni tel lo se zanin hian kan program hi a flop chiang dawn tih kha a lang sa mai a ni. PMB hruaitute an rawn thu khawp mai a ti hian, a zaitu tan leh musician tan pawh nuam em em mai a ni. Thinlung takin lawmthu kan sawi a, an nupui te chauh khan awm a, ding an chakin ka hria a ni. Tin an ding, an thu dawn, an ding a, khatiang vel a nih avang khan an nupui te kha han ding sela a ṭha nge. PMB hruaitute, an nupui te. Aw, kan lawm e. An thu thei e. Kan lawm e, zanin a. Khati lai in thu kha chu kan ni khawp mai lawm, kan puitling, kan program pawh lawmthu kan sawi nawn leh ni se tin. A dawt a, kan evangelist, hemi South Circle chhunga kan evangelist ho kha an awm em aw? Heta, a hma lamah te host te an awm a, han ding vek teh se. Khawngaih takin evangelist pakhat, pahnih, pathum, pali, aw, pali, Evan Sonneo awm a, panga, aw, in thu thei e. Evangelist panga in zanin a min uap a, thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Anni hi thalai, nupui la nei lo vek an nia. Zanin a member zing hian engzat nge an mel ang ka hre lo a, Pathianin a kaihruai mal a sawm anga, nupui ṭha tak, hmel ṭha tak te a la pe ngei ang tih kha kan ring a, chu chu kan lo ṭawngṭaipui char char dawn cheu ni tih kha kan puang duh ni se. Awle, tin a dawt a pasarihna, hemi program ruahmanna kan han siam a, amaherawhchu sum leh pai sen tur kha a tam khawp mai a, AYF chu kan tlanchhe der mai a ni. Chuti lai tak chuanin kan sawmna ama sawi ṭhin angin ka rawn sawi ang a, kan va request leh kan sawmna tel miah lovin phur tak mai min rawn phone a, AYF in chutiang khatiangin ruahmanna in tih tlin dawn chuan theihtawp ka rawn chhuang a, sum leh pai chuan lungngai suh u tiin, phone a min rawn betu awm a ni. Chu chu tu dang ni lovin hemi Remnant Heaven kan tih chhungkua an ni. Khawngaih takin han ding sela, an hmel han hmu nawn ve ila. Heta an chhungkua zawng zawng, an family zawng zawng kha han ding sela. Aw, beng a. Aw, thu thei e. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Sum leh pai ah chuan lungngai suh u, instrument pawh a ṭha. In ti apiang kha hawh tawp mai ula, decoration chungchang pawh ni se tiin, thu a order tawp mai ni. Min request pawh ni principal a ni bawk a, principal pathum pali vel vawiin ah kan nei a, principal thuchhuak reh reh chu command, tiru, tiru tih kha nia, an duh vang pawh ni lovin habit an nei tawh ṭhin a, maw? Chu ani pawn in duh duh hawh tawp mai ru a tia. Ani chuanin a inhawng bawk a, a ṭha ṭha ngaihtuah kan te, Evan Sonneo te nen sound system ṭha tak tak leh video camera pawh Churachandpur a a ṭha ber ber te kan han hawh. Sum engzat nge pek dawn chu ka hre lo, a tam viau ang. Tin, la kan zir chhungin refreshment kan ei deuh char char mai ni. Tin, social work kan nei pawn, chawhmeh tuihnai tak tak mai, eng nge nia ngawi reng hian an lo va lei a, min siam sak ṭhin a. Anni tun ṭumah hian tel lo sela kan program hi a hlawhtling dawn lo ni tih kan chiang em em a. Thinlung takin Churachandpur South Circle AYF te chuan lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Tin, a dawt a cameraman fel tak tak mai zanin ah an hmel kan hmu a, pakhat mai ni lo, pahnih, pathum, pali an ni a, chu chu ka hriat sual lo chuan Gibeon Media maw, khawngaih takin han ding sela, kut han beng teh ang u. Aw, lawmthu kan sawi. In video product reh reh hi YouTube ah kan lo en ṭhin a, a fiah fel fai a, en a nuam thei khawp mai. Zanin a video in lak pawh hi fiah tak leh, helai chu pawh hmelṭha takin min chhuang tih kan ring a, thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Awle, tin a dawt a sound system zanin ah ṭha tak mai hei kan nei thei a, kan rin phak bak. Churachandpur helai bik taka AYF a bikin Seventh Day Adventist ten hetiang ang instrument hi kan dam chhungin kan la hmu lo a ni. Hetiang ang instrument ṭha tak mai min petu Lamka Sound neitute rawn ding sela, in zavaiin han ding ula, staff te nen chuan kut i lo beng teh u. Aw, thinlung takin In thupha e, lawmthu kan sawi a ni. Zaninah kan sound a felfai a, fiah ṭha a, hawh an manhla khawp mai. Sum leh pai pawh a 20,000, 30,000 vel a nih kan ring a, amaherawhchu chutiang ngai lovin 10,000 leh tih vel chauh maiin a discount ṭha tak mai Seventh Day Adventist ṭhalaite tan min pe a, thinlung takin lawmthu kan sawi bawk a ni. Tin, host te pahnih kha zanin an han zei zat zat khawp mai a, han ding phawt teh se kan host te pahnih kha. Aw, khut han beng teng. Aw, coat, an coat hak pawh an inhmeh khawp mai a, an ṭha thei e. Lawmthu kan sawi ni, Sen pahnih hian tlangval an la ni a, a nula te hma in lak vat vat a ṭul a ni. Zaninah kan program tihlawhtlingtu leh a mood a min kaihruaitu, a thinlung, eng nge niang, min tituiraltu pahnih an nia. Zirtawpni khan anni pahnih kan kai lut chawp a, an in ready miah lo kha. Nangni in tel lo chuan kan program a flop dawn, kan buai ta ni. Host tur pahnih kan lo ruahman te khan dam lo tlat mai a kan tia. An duh emaw duh lo emaw kan pawt a, PMB hruaitu Pu Richard leh Pu Vanhming kan han phone a, Evan Zambuai kan mamawh a ni kan tia, ram hla, Churachandpur aṭang kilometer engzat nge ka hre lo awmna hi. A hla vang vang hle ni ka ring a, motor pawh lut mang lo a tia amah phei chuan. Chutiang a chuan kan pawt phei char char a hei. Zaninah Evan Thangbawia nen hneh tak maiin kan program min host sak a, min kaihruai a, thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Tin, a tawp lam ni sela, singer ho zaninah an zai ṭha khawp mai a, mipui hma hetianga zai harsa em em mai a, amaherawhchu kan rin phak bak aia ṭhain zanin an rawn zai a. Hla kan zir hi ka hriat sual loh chuan thla khat chuang a ni tawh a ni. Zan tin deuh thaw mai kan koh chhuak a, dar 5 leh chanve in an thleng tur a ni kan tia, an thlen loh leh kan inhau a, thu kan inhrilh a, chutiang lai pawhin phun nawi miah lovin thuawi takin singer ten theihtawp an chhuah a, ṭha tak maiin zanin an rawn zai thei, thinlung takin lawmthu kan sawi a. Tin, a tawpah musician te, helai tlangval fel tak tak mai an awm a, pu ni tawh te, hetah kan Evan Sonneo a awm a, Pu Hrila, Pu Liana, tlangval Zeria, hetah tlangval Lalkhohawa, multi talent kan ti chu, talent pakhat chauh pawh ni loin talent panga paruk nei vek an nia. Lalkhohawa pa hi chu cameraman a pawh hmang dawn ila zanin a man thei a, sound system lam enkawl tur pawn a man thei a, music play pawn, zai pawn engkim a man thei, khatiang a talent nei ṭha. Tin, Zeria pawh keyboard a play thiam em em mai, keyboard a play a zai nuam em em mai tiang. Tlangval leh pu inpe zo tak tak mai kan nei hi, kan chhuang a, lawmthu kan sawi a ni. Tin, a tawp berah chuan zanin a lo kal zawng zawng te, hming kan lam sen loh leh kan lam loh tak te, in chungah lawmthu ti tak zetin kan sawi a ni. Nangmahni vangin zanin a kan program a nuam a, a puisui a ni. Tin, a tawp ber atanah chuan zanin a kan zai leh kan thil tih hi Pathian faka program kan siam hi tun aṭang rei lo te ah YouTube lamah dah chhuah a ni dawn a. Chumi tan chuanin theihtawp chhuahin mi lo ṭawngṭaipui ula, a lo thlirtu leh lo ngaithlatu tena malsawmna ropui tak mai an chan theihna turin ṭawngṭaina mi lo neihpui ula. Engtik ni emaw chuan tun aṭang rei tawh lovang, a release hun te kan ruahman dan chuan hruaitute nen release na program te hi siam ila, felfai deuhin han release ila, tiang khanin Pathian hnenah hlanna neiin miten malsawmna an chan ngei theihna turin tiin ruahmanna kan siam a, chumi a hlawhtlin theihna tur chuanin ti tak meuhin min dilpui rawh tih kha kan ngen leh cheu a ni. Chu chu ni mai sela, ka sawi chuan a ṭawngkam kan thiam si lo, kan buai zel ang. Chuvang chuanin in zavai chungah lawmthu ti tak meuhin kan sawi a ni, ka lawm e. Awle, kipah umin, tua hi a chaina pen a Pathen vahchoi la in sah khom diu ahin, chumasang chun a chaina ding ahin. Hoitah in ngaito leu hen. Bible hi hoitah in ngaito ahile, Pathen thangvah dia lom ahin. Pu David in, David hinkho hi i vet na hile, ama hi Pathen toh kinai pen, Pathen lungchang bana tah mihem kiti ahin. Ama jong hin aphat lai chun thinglhang lam ho hi ana ve jin. Ipi jeh a thinglhang lam na vet ham iti ahile, hiche lai lengte phat lai ho, amaho phat lai ho chun mol ho a hin doikhom ho aphut jiuvin. Ahilouleh mol dunga hin ipi ham pathen dang dang ho hin, chule chun maicham semna in ho asa jiuvin. Psalm number 121 chang 1 na hin, kadei in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave, tin aman thinglhang lam ana vet ahi. Ahin van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung joh ahibouve ati ne. Hallelujah. Pathen loupi hen. Hijeh chun tunin sopite ho, nang le kei in jong tunia hi boina, hahsatna, dammona, ahilou khat le leiset a insung boina ho inei teng ahile, hoilai ibel jiu ham, koi kom ibel jiu ham, ahilouleh thinglhang langa mol ho chu ivet jiu ham? Pathen tilou, Pathen hilou a Pathen dihlou dang ho, maipi maipa ho, boltheina jat jat ho jong ijot jiu ham? Ahilouleh Pathen kom joh chu nangman najotna, kitah a Pathen henga chu nangman songtah a najot ji hinam, tuni kingaito hite. Hijeh chun sopite ho, ipu David in kadei in hoiya kona eipanpi hung ham ati toh kilhonin, van le leiset sempa Pakai a kona eiho jouse a dinga jong ipanpitu hungna chu Jesu Christa ahi. Amen. Amen. Hijeh chun tuhin kadei in hoiya kona eipanpi hung ham, Sangpen Pakai ti chu ibonchan nasakhom u hitin, achaina dingin chujou teng tale Pu Richard, PMB President pa in kikhenna taona imanpi diu ahi. Na lamkai ho lungset tah in hung pin lang, la chu nasa taute. Van le leiset sempa Pakai a kona bou eipanpi hung joh ahi. Nu le pa bep hilouva, taona le panlahna, chate chunga alang e. Lolhinna le pachanna Pakai a kona ahi, thangvah un, Hallelujah. Sangpen Pakai ka vahchoi e. Sangpen Pakai ka thangvah e, nei ngailutna nei pe Pathen. Eipe Pathen, sim jou hilou. Ka thangvah e Pakai. Eipe Pathen, sim jou hilou. Ka thangvah e Pakai. Pakai phai. Phat jousen. God is good. All the time. Chuti lou chu sei ding ka nei lou e, tun lai. Pathen aphai ti ding kalval a sei ding ka nei lou e. Kum 20 masang ka ga gel in, tuni hitabang thil um ni ka mu a le ka touna chun ka mitlhi sun e. Pathen natoh ahin, hijeh chun Pathen thangvah ding ti kal a hi sei ding imacha ka het lou. Ka kipah mama jeng in Pathen natong in South Circle hitabang a Pathen in phattheiboh a. Tuna khanglai hijat, youth hijat um hi loupi ka sa mama jeng in Pathen ka thangvah in, nangho jouse chunga ka kipah in ahi. Pathen phatthei naboh uvin tin, tu sanga hoijo le phajo in Pathen loupina ding in na natoh peh diu ka nom in. Chule Pathen phattheiboh nau, tuni a hilai a, chulai Remnant Heaven te ministry natoh hi ka vetna le ka kipah mama jeng, amaho jong Pathen in phattheiboh ding in Pathen koma ka taona ahi. Chule, i circle u hi Pathen in umpi in tin, alen a pat aneo chan, aneo a pat alen chan, khangdong a pat ateh pen chan, ateh a pat akhangdong chan Pathen in umpi soh kei uvin lang. Pathen maban eipui diuvin, i taonau ahi. Pathen koma taona hin nei inge kati. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, choi-at dinga lom Pathen nang bou nahi. Tuni lha phat hin Hepa, na thilbol theina tamtah ka mu uvin na min ka thangvah nahi. Kum 20 masang ka ga gel a ahile, Pakai tuni lha tabang hung ding hi ka nei tahsan lou u ahi, ahivangin nangma in phatthei neiboh uvin, tunin gelphah louhel beh in South Circle phatthei naboh in, khangdong hijat, talent hijat napeh ho ka mu le na min ka thangvah nahi. Na lenggam tong jou thei dingin ka boncha kei nangma nei mangcha diu ka tao ahi. Pakai Pathen, tuni lha a program kibol ho jouse chu nangma loupina chang in lang. Keiho kichoi-atna ding le keiho kiletsahna ding hilouvin, nangma loupina, nangma choi-atna hung chang jo ding ka tao ahi. Ima jouse nangma khut a ka koi in, ka maban u nangma neipui diu jong na min ka thangvah ahi. Chusanga loupi le hoijo a nangma kahin vahchoi uva, na min loupi ka phondoh uva, nangma ka thangvah uva, nangma ka choi-at uva Pakai, mi jousen nangma huhhingpa nahi, Jesu Christa huhhingpa Calvary Cross a thipa chu keiho ding ahi ti ka kisan soh kei theina diuvin, nei mangcha soh kei diu ka tao ahi. Ka chonsetnau simseng lou ngaidam in, ka thumna lungset a eisanpeh ding Pakai Jesu Christa min theng ka thum ahi. Ana tou dan uvin lang refreshment khanglai hon ahin nei diu hin tin.